Hingga tiniwo naidi kaisa ang YouTube raw bukel mangka hingga mo raw bukel no ang oro ani FL Studio bisa mixing kai kamane no mane abo gan ni music sanam kata norok no khanarna yang abo tabok nandi kangma noise phai tongo karon tini hare buisu sal bala itu baru ko ma tongo hai magi noise phai bana video sanam ka karon ani recharge kri tan ba sang video upload khai me ke khana di norok abo ko modo bukel hingga ang norok no phunuk na abo